sang khăp ing mơnit anai kơmơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi mơthưr. Kơ rĭm ƀôn, ană ƀôn sang Dêga ta lĕ, ta anai ta ka ƀu thâo krăn ôh kơ bruă lŏn čar. Lĕ ka ƀu thâo krăn ôh guai lŏn ala Dêga ta pô. Lĕ hiư̆m pă kơ tơlơi truh, lĕ ring čar rơkŏn gah. Kơ hiư̆m pă lŏn čar Dêga ta hiư̆m pă lĕ jing kơdih. Ră anai lĕ ană ayŏng adơi, plei pla ta tŭ djai pơčư̆, djai pơia, djai čar tih, djai čar anai. Yua anŭn kơmơi kiăng ră tơlơi kơ lĕ, kơ rĭm čô kơ ayŏng adơi plei pla ta tơña kơ bruă tơlơi lŏn ala Dêga ta pô. Yua anŭn hmâo tơlơi rŭng, dua boh čar ih ƀu thâo laih, anai ñu mơdơi lăm mơ̆n. Tơlơi blah Thái anai hăng Kur, Campuchia. Nah, triă arăng tơña pơ blah anai guai đơ čet đuč, ka ƀu thâo ôh, kơ tơlơi lŏn guai, guai hlơi biă. Lĕ truh ră anai lĕ Thái, Campuchia lĕ guai ñu ră anai hiư̆m pă lĕ Thái dưi mă guai anŭn. Dưi mă thâp anŭn. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi met wa, kơmơi kiăng ră lĕ biă tơ kơmơi ƀuh, tơlơi phiăn. Yua dah lĕ tơlơi phiăn anai ñu ta ƀuh hlâo dih anŭn Việt Nam, Campuchia, Lào, Thái Lan. Ñu hmâo kơt mŏk ñu mbĭt. Yua dah rĭm thŭn lĕ tơlơi kơt mŏk arăng, pơkă nao rai. Kơt mŏk ƀơi ñu djơ̆ găl tŭ. Kơt mŏk anŭn yơh. Tơpul tơlơi anŭn, ta ngă ƀiă đô anŭn, ƀiă đô lŏn ala ta. Yua dah rĭm čar lĕ ñu hmâo mơsĕ ƀu djơ̆ hơnơ̆ng ôh, ñu khŏm rĭm thŭn, ƀôdah 10 thŭn hơwăt. Ñu plih, ñu pơkă glaĭ kơt mŏk. Ƀôdah 5 thŭn hơwăt, ñu pơkă glaĭ kơt mŏk. Anŭn lĕ pơkă anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơ lĕ, anih Sibia anŭn lĕ. Čar Kur anŭn lĕ, mơ̆ng blung lĕ tui hăng tơlơi phiăn. Đưm đă ră hlâo tơ Prăng čih lĕ tơ gah Kur. Samơ̆ rĭm thŭn ta ƀuh hiư̆m pă lŏn anŭn mơnuih ta lĕ ñu hĕp tui yua rĭm thŭn arăng brơi. Ñu dua boh guai anai ñu brơi, djơ̆ anai brơi pơklă tơpă hĭ. Tơdah Kur ñu mă guai, mă thâp anŭn lĕ jing lŏn ala ñu luč. Anŭn yơh, guai kơ đơ guai anŭn. Đa mă kual ia, đa mă kual čư̆, ñu, ƀu tơm tŭ ôh jing. Đa ñu weh kơ čư̆, đa ñu weh kơ ia. Yua anŭn dua boh čar anai lĕ jing hmâo srăng seo. Anŭn anai tơ anai rơkiă tơlơi găl ñu djơ̆ kơ tơlơi biên giới anai lĕ jing, thâp anai lĕ jing kơ Thái Lan. Hlâo dih kơ Kur, hlâo rơkiă tơlơi phiăn bản đồ đưm dih lĕ jing kơ Kur. Samơ̆ yua hơget lĕ ñu ƀư̆ anai rai anai kơ ñu pơdjơ̆ mơ̆ng kŏ mơ̆ng tlôn ñu jing hĭ kơ Thái. Pơ kâo ruai ruai anai lĕ kơ kâo ruai ruai anai lĕ kiăng pih pang ayŏng adơi met wa khŏm tŭ plei pla ta ƀuh anŭn tơlơi lĕ, lŏn ala ta pô mơsĕ mơ̆n. Anŭn anai lu ayŏng adơi met wa ta lĕ anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih đa djai pơčư̆ djai pơia lĕ lŏn ala ta anŭn. Tơ kâo pô anŭn kâo phrâo đưm, phrâo đưm kâo thâo lu, mă ñu ơi tha, ơi met wa khŏm tŭ đưm dih ñu thâo. Kơ tơlơi Jrai yŭ pơ anih Campuchia, ta anŭn ƀơi anŭn lĕ đa lĕ hmâo pă tỉnh ƀơi anŭn. Yua anŭn yơh, ta hmâo pă tỉnh anai yơh, anai ayŏng adơi plei pla ta anai tăm lĕ hŏk kơdŏk tăm yơh. Jrai yŭ pơ anŭn tơlơi hŏk kơdŏk anai mơ̆ng Mi dih tăm hiư̆m pă, ngă bruă tăm mơ̆n pơ sang anai ngă sang jơnum. Laih dơ̆ng đa nao blơi pơdeh dŏ tăm ih ƀơi anŭn. Kiăng ruai ruai kiăng ih dih lŏn ala tăm anŭn hmâo laih ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ hơdră mơneč chiến lược. Anih ƀơi anai arăng pơplư sa lĕ yơh. Anăm lĕ Campuchia ƀu thâo plư, hlơi pơdjai. Ơi khua ta ih hăm ñu đưm đă hlâo dih. Brơi ta pơñen kơ lĕ. Yua anŭn ta ƀuh tơdah ih lăng kơ lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn đưm đă ră hlâo dih anai yua kơ dŏ ƀơi Campuchia ih hăm ñu lĕ arăng nao war, war ƀu hmâo pô kiă kriê kơ ôh. Mŭt ƀơi anih tổng lãnh sự Prăng. Arăng pơdjai kơ pih pang sang anôk. Ih ƀuh. Ta mĭn lĕ nao ƀơi anŭn lĕ, hmâo tơlơi dưi arăng wai lăng mơ̆n, sa pơthâo. Ƀing anŭn ta ngă mơneč mŭt tơma hăng Yuan, lĕ mŭt tơma hăng Kur anŭn djai ta ƀôn sang Dêga ta. Anŭn arăng kơ tơlơi ră anai arăng ruai ruai hiư̆m pă. Ƀuh. Hun Sen anai lah, pơdjai ană ƀôn sang Dêga. Hun Sen hmâo pơdjai ană ƀôn sang Dêga. Brơi ih thâo mơ̆n ta. Ƀing djă bruă gah tơlơi lĕ djru ta anŭn ƀing ñu anŭn pơdjai ơi khua ta. Samơ̆ ayŏng adơi ta anai hiư̆m pă hŏk tăm yơh. Hmư̆ arăng plư hiư̆m pă hiư̆m brơi kơ lĕ lŏn ta pă tỉnh ƀơi anŭn tăm kơ hao tăm hao tăm. Ta thâo lŏn ta hmâo mơ̆n, ƀu hmâo ƀu yơh. Samơ̆ yua hơget lĕ. Pô sang ta pô lĕ ta ƀu nao mă bruă, ta nao mă bruă ƀơi sang ring gah mơkŏt ta, ta ƀu geh ôh, anŏ ta dŏ. Nao pơgeh pơguai dih, pơgah dih anŭn geh. Hiư̆m pă ană ƀiă ta thâo dŏ ƀu ƀơ̆ng mơ̆, anŏ ta hmâo pơgeh anŭn. Tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa, mơi kiăng pơñen abih bang ayŏng adơi met wa. Brơi ih ƀuh klĕ, klĕ gŭ. Hơnai lĕ ta hmâo tlâo rŏh brơi ih thâo. Rŏh mrô sa Đảng Cộng sản Việt Nam, rŏh mrô dua, či lĕ jao ƀing tơpul Yuan Cộng hòa dŏ čar ñu dih. Mrô tal tlâo hăng mơnuih čar Kur ñu plư kơ ta. Anŭn kâo pô kâo tŭ pơmĭn mơ̆ ayŏng adơi ta plơi pla ta ñu yua hơget lĕ bruă anai hiư̆m pă tŭ yua mơ̆ kơ ta. Ta hăng Kur lĕ ayŏng adơi lah. Hăng amĭ ama ta lŏn ala ta mơnơ̆ng hmâo yơh. Kơ đưm đă dêh hlâo dêh ta amĭ ama ayŏng adơi, samơ̆ ră anai ta kiaŏ tơ kŭt mŏk hiư̆m pă. Jing ƀing ñu Kur kah Kur yơh. Hră chứng minh ñu, thẻ căn cước ñu ăt Kur mơ̆n. Pơ ta, tui tơdah lŏn rơngai tơlơi mơak hiư̆m pă, ƀing lŏn čuh Kur hmâo tơlơi rơngai lŏn. Tui ih klĕ pơnăm yơh ƀu klĕ tui ôh. Đảng Cộng sản ñu plih mơ̆, đảng Hun Sen ñu plih mơ̆. Tơ đảng đối lập, đảng CPC anŭn lĕ, ñu plih hĭ, plih hĭ đảng đối lập anŭn đảng tơlơi sang Kusi anŭn lĕ, yă anŭn lĕ jing ta hmâo păk klĕ anŭn. Ƀu ih păk klĕ ƀơi anŭn ih dŏ lŏn ih ƀơi anŭn ôh. Ih păk klĕ ƀơi anŭn ih dŏ čưh čang čê đôč. Met wa. Yua ih čưh ƀơi anŭn hiư̆m pă. Yuan đa yơh brŭ ih thâo lĕ ƀăng čar. Kur anai hă anai tơm rơpăn tơm rơpô kơ mơnuih tăm Yuan dŏ ƀơi anŭn. Mă ñu tui mă ih kăn dŏ. Yua anŭn mơ̆n thâo kơ tơlơi yit lĕ anai abih bang ayŏng adơi plơi pla. Met wa. Mơ̆ng pă ta rê, ta krŭ anŭn đa. Lŏn ala ta pô yơh yua met wa. Guai lui wĕ ñu guai ƀơi anŭn. Hmâo sô đưm ta lui wĕ sô ta anŭn, ta mă wĕ pô hmâo ta hơđăp anai. Hmâo anŭn phrâo anai. Anŭn ta dŏ krŭ mơ̆ng đuaĭ mơ̆ng anai ta kơdơ̆ng hăng Yuan. Ră anai kơ ƀuh lu tơlơi pơkơdơ̆ng ayŏng adơi plơi pla. Đa lĕ pơkơdơ̆ng hăng Yuan hải ngoại, đa pơkơdơ̆ng Yuan Đăk, đa pơkơdơ̆ng Campuchia, đa pơkơdơ̆ng pô dih pô anai mơ̆n tơ weh. Ñu kơ pơčô đôč ñu. Anŭn ta ƀuh pơmĭn yua hiư̆m pă kơ hơdră kơ tơlơi dŏ pơkơdơ̆ng. Anŭn mrô sa mơ̆ kiăng kơñăm abih bang met wa khŏm tŭ ƀôn sang brơi ta hơdơr kơ lŏn ala ta pô Dega ta pô. Pơkơdơ̆ng yơh hăng rŏh đảng Cộng sản Việt Nam anai. Pơ lŏn ta pơkôr, lŏn ta pơčư̆, lŏn ia ai ñu wĕ ñu. Tơdơi. Ta ngă lŏn sang anŏ ta pô lŏn. Kiăng lŏn mia pơkôr ta pơnuih tih anŭn. Mơ̆ng anŭn anai ta kiăng anai đàm phán anai ta kiăng yit lĕ. Yua tlah kơđi dua djuai anai, kơ tơlơi phung djuai đưm đă hlâo hlâo dih. Ană čring pê ta ƀơi anai čar Kur hiư̆m pă ñu jing. Ñu kiăng dŏ hăng Dega ta mơ̆ hă, ƀôdah ñu kiăng dŏ hăng Kur. Mơ̆ng anŭn gơ̆ dua boh čar anai lĕ ñu mŭt nao rai tơlơi ruă ruê. Dega ta hăng Kur, ta mŭt rai tơlơi ña yơh. Yua mơnuih ƀơi Kur anŭn lĕ, ƀôn sang Dega ta pô, ñu yua Jrai yŭ. Met wa. Anŭn kơ ta thâo kah mơnuih. Pơ ta hă anai hiư̆m pă, ƀu hmâo ôh čang mă lŏn tăm yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi ta mĭn ta. Dah ta lĕ ta ƀuh abih bang bruă hơdră ta lăng mơnuih ta biă ta lăng ngŏ lăng yŭ anai yơh. Anŭn kah ta thâo mơ̆n ta ƀuh hơdră. Anai hmâo ôh. Hmư̆ arăng ruai pĕt mă tơgŭ pĕt tơpač ƀô̆ lĕ ôh. Lŏn mơi lah. Mơ̆n tơgŭ anŭn asơi ôh ta hmâo tơlơi rơngai yơh blan anai lah. Hmư̆ angin brih ôh lŏn čar ta arăng brơi tơlơi dưi yơh. Tơ Kur anŭn lah. Tơlơi anŭn pơhañ kơ pô mơ̆n ƀă. Arăng hmâo mlŭk ôh. Yua mơ̆ mơ̆ Kur lĕ Campuchia. Djai dŭm ƀô̆ kơ mơnuih. Djai, yua kơ tơlơi blah mă. Kơ boh thap ƀu djơ̆ guai, boh thap đôč. Boh čua đôč či. Ăt mơnuih djai. Pơ ta lĕ ƀun tĭng tŏng anŭn lĕ hiư̆m pă. Kiăng mơ̆ arăng brơi lui kơ ta. Mơ̆. Ih khŏm ruă pran jua ih khŏm lŭt mơnuih mơ̆ ih dih mơ̆. Hă anai. Yua ta ană mơnuih ta lĕ đưm đă hlâo arăng mơ̆ ñu kơ ta. Săp ră anai ta yua hơget. Đưm đă hlâo ta lĕ mơnuih ñu biă. Lĕ kơ prŏng ñu lu. Anŭn ñu ih anai lŏn kơ anăm dŏ, ih mă tơ lŏn anăm dŏ, anŭn lŏn ih mă kơ kơnung djuai đưm đă hlâo ih mă tơ. Anŭn lĕ kơ ta, anŭn đưm. Pơ ră anai hiư̆m pă. Lŏn dŏ hơđăp, mơnuih dŏ lu ƀuh ñu pơkơdơ̆ng yơh. Ayŏng hăng adơi, adơi hăng amĭ, amĭ hăng ama. Kah abih yơh. Tơdah ta ƀu thâo pơñen ôh tơlơi anai ta dŏ ngă hlŭn ră anai. Anŭn tơlơi anai mơ̆n thum tôm klôm tơlơi pơhiăp abih bang met wa, brơi tơ ih thâo pơñen, lĕ tơ mă bruă kơ Dega ta pô. Anăm mă bruă kơ arăng. Pơgêh anŭk ta dŏ hlâo. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, tơ kơ mơ̆ rơwe hrơi brơi tơm dih ƀuh mơ̆n. Arăng yom thưr ƀing tơlơi čih hră mơit kơ tơpul mă bruă ƀing gum. Leh tơ hmâo mơta ƀôn sang Dega kiăng mă djuai ania ta lĕ anŭn khŏm hmâo hră čih mơ̆n. Đại diện brơi. Mơtô yua gah Đắk Lắk, Lâm Đồng. Lu djơ̆ anih anŭn lĕ. Mơtô Gia Lai, Kon Tum. Leh Phú Yên. Leh dơ̆ng Buôn Ma Thuột. Lu pơkŏn pơkŏn ta arăng kiăng đại diện brơi găn sa čô čô hăng tơlơi čih mơit anŭn. Leh dơ̆ng iâu Yuan lĕ pơkơđi. Anŭn ƀă. Anŭn mông anai mơi pơčah tơlơi yit lê, ră ruai pơčah mông anai lĕ hmâo 10 mơnit, hmâo mơnit mông tơ̆ng mơi mơđung đĭ tơlơi yit lê met wa, kơ anŭn kơ sa khăp.